Di mana-mana naruh duit mah di kantong lah, di kutang. Kalau di kantong mah asal gue tidur gue meleng dikit lu rogoh. Ya kalau di kutang gue rogoh, ntar tangan gue melepuh. Emang ada air panas? Kagak, gue tahu emang itu lu udah basi, udah luap. Wah. Lah di sini yang ada pabrik susunya? Ya susu ke susu yang pagi mana? Susu yang pagi mana apa, perempuan mah kuat-kuat. Lah perempuan kuat dari mana? Lah itu dua pabrik susu sekaligus diangkat. Sini gue betot. Lah lu ti lelaki tibang gigi doang dipanjangin. Tibang bawa telur dua aja minta bantuan sama burung. Lah lah hubungannya telur sama burung. Emang burungnya aja kurang gawean, tahu telur dua diangkut-angkutin. Daripada tuh telur ngumbuk. Iya lama-lama bolangu. Ya! Nanti mau punya telur dua, mari gue ceplok. Jangan! Ini enak amat telur gua dua ini ceplok bocah, telur gua mah manis. Hilok telur manis di mana-mana gua telur diceplok mata sapi pakai saus. Buset! Lah kalau telur gua pakai saus kelabakan PA. Lah kalau enggak didadar, diirisin cabai ya. Sama bawang. Ilokan amat telur gua didadar, ceplok. Ya ilah ilah. Dia mah manis kayak gini ki. Manis. Lah manis kemarin sarangnya gue jemur di tambang lah, semut pada nyangkut semua. Kalau telur lu manis, mari gue bakal bahan gula itu, gula biang. Pantes banget pakai joget-joget. Ngapa gue joget pakai kaki gue nggak minjem kaki lu. Ya tapi kan joget mah yang bagaimana yang biar orang nonton resep. Lah ngapa gue nyanyi pakai mulut gue nggak minjem bacot lu. Mau dengerin syukur kagak udah. Kalau dibilangin dibulak-balikin. Kalau kagak dibalik angus. Tempe. Lah bolehnya lu yang ngotot. Mau perempuan mah kagak di mana-mana emang begitu. Ngapa? Rewet. Rata-rata perempuan mah lemes. Ya kayak lu. Lah emang apalagi orang Betawi, lemes-lemes. So tau lu. Ngapa emang perempuan? Lemes aku begitu aja kan laki-laki capek. Capek bagaimana? Lah laki capek nyari duit. Lu aja kira duit kurang ngambek sama gua. Lah iya lu mau ngapain? Kagak mau usaha. Mendingan gua mati. Gua mah kalau gua mati, gua mah mumpung gua di sini nih biar ditonton orang, gua mah kalau mati jangan dikubur di pinggir. Emang apa? Gua maunya di tengah. Lah kuburannya penuh mah di pinggir gua nggak ngapa-ngapa. Gua mau gua tolak, gua kagak mau, gua maunya di tengah. Emang kalau di pinggir? Kalau di pinggir gua iseng sendirian. Kalau di tengah? Kalau di tengah mah gue banyak temennya. Gue mah kalau mati jangan dipotongin ayam, jangan dipotongin kambing. Itu mah sunah kalau ada. Gue mah nggak mau gue mah. Emang apa? Enak banget gue yang mati lu makan daging ayam sama kambing gue. Lalu sampai mati pelit. Gue mah kalau mati gue mesen banget jangan dikubur di tengah-tengah. Terus gue mah jangan dibungkusin kain yang kain putih gue mah. Lah harus kain putih? Agak gue mah kain hitam. Supaya ngapa? Kalau malaikat datang, wah dia mah kayaknya hitam, berarti mati udah lama, balik lagi malaikat. Wah, pas malaikat datang nih, dilihat kainnya hitam. Kok ini mayat katanya udah hitam begini, nggak mau busuk-busuk gitu, dicemplungin aja ke neraka. Tega banget lu Kar. Set baju hijau ngeliatin gua aja noh. Cewek. No baju hijau lagi nyindir noh. Cewek. Ansip. Boleh jadi orang mau makan belum dibayar. Bukan begitu kan, kalau nyanyi meng enak, kalau goyang meng bagus. Orang sini goyangan pada ngerti. Hah, pada paham. Emang goyangan ada berapa biji? Lah, goyangan ada dua. Ada goyangan luar, ada goyangan dalam. Ilok ah? Dah. Kalau goyangan luar? Goyangan luar gua. Gus, nih lu liatin goyangan luar. Ya. Op, op, op. Kok berisik? Lah berisik bagaimana? Itu bunyi kelonang-kelonang. Ponakan gue bego ngikut. Orang mah kalau mau goyang ponakan suruh duduk dulu. Ya dia ngikut aja. Emang siapa namanya ponakan lo? Ronaldo. Botak dong. Lu botak. Hitam. Hitam klimis banget. Ya! Pakai ditanya. Biasanya kalau orang Ronaldo yang main bola itu kan memang palanya pada botak-botak semua. Iya emang hitam-hitam. Hitam-hitam, kalau orang hitam memang rada klimis. Klimis banget kan? Mari gue pegangin. Jangan! Pantas banget lo mau dipegang nama lo habis kena beasem lo panas banget. Nggak apa-apa, bilangin tong diem-diem sini nih, gue mau goyang gitu. Ya bukan apa-apa, dia mah nggak boleh sembarangan. Biasanya bangunnya? Dia mah keluar sewaktu-waktu bangunnya. Jam berapa? Jam 12 malam, kadang-kadang jam 3 pagi bangun sendiri. Bangun sendiri? Iya. Itu dia sembahyang tahajud kali ya? Kagak, emang begitu modelnya. Dia ngapain kalau bangun? Kalau bangun dia mah muntah uger. Mabok? Mabok nih mah. Di mana itu maboknya? Pojokan. Jadi dia mah kalau bangun malam mojok jadinya. Mojok ini mah kan. Muntah deh. Muntah berubah-ubah. Kalau udah muntah berubah. Jadi kecil. Kalau belum muntah kecil, kalau belum muntah gede. Bisa begitu? Nggak tahu. Malah makannya milih. Dia mah kagak sembarangan. Lah makannya milih dia mah, ikut anjuran pemerintah kedokteran kesehatan. Makan apa? Dulu sih makannya daging karena takut kena antrak, sekarang makanan laut. Vegetarian? Bukan. Apa? Kijing. Kijing? Iya. Ya enak gitu cocol pakai saus. Buset. Udah bilangin. Lo belagu banget lo. Ngapa? Mata pelatat pelotot diblow-blowin gitu. Emang mata gue belok, Tonggar? Siapa Tonggar? Itu gigi lu gak bisa. Buset, tadi ada temen gua engko Cio di depan. Engko Cio. Engko Cio. Itu yang bagi rokok. Lah, anaknya apa foto 3 kali sama gua, baru ngeliat bintang GGS. Ganteng-ganteng serigala. Lah gua yang pasar sisi si bego. Alianda. Itu yang cepaknya bagus, yang pacarnya Sisi. Si Aliando. Iya, gua ada Anci Amo yang minta lagu tadi sama gua. Apa? Bilangin Sengkar, dia minta lagu sakit jadi ketek, bisul kali ya. Bukan sakitnya di ketek, Ci. Lagu apaan? Sakitnya di gigi. Ya, yang lagu Cita-Cita Yem. Cita-cita. Hah? Cita-cita. Yang sakitnya tuh di sini gitu. Ya kan gigi lu ngebet. Mendingan makar gigi mah panjang. Ya, enak di mana? Enak kalau musim hujan ngelancong, apa jatuh tengkurap panjatan ngerem. Plop. Iya, bekas gigi lu ditanemin pisang. Buset. Gigi begitu mah ribet, makanya juga kemari kagak disediain gado-gado buat lu mah. Dah, Singkar. Lah apa urusannya gigi sama gado-gado? Lah kalau gado-gado kan tadi ada togenya. Yang banyak. Iya, begitu toge kan pada bengkok ya. Bengkok. Begitu masuk ke mulut lu yang ini pengen masuk, yang ini pengen masuk, yang lain lagi uncang-uncang angge. Ini gigi gue ribet banget apalah. Kemarin lu kata gue main lendong nori, yang gue ngendong rumah Haji Nori. Ngendong nginep. Yang nginep. Ya gue mau orang Betawi pinggiran. Bibir gue basah-basah, gigi gue geli-geli, jam 5 pagi berarti lagi ngisep gigi gue. Ya! Setan lu. Tolol, ini mah sakit beneran setan. Ini mah sakit beneran bener. Iya, bayaran 2 juta gua operasi bibir nih. Enggak apa-apa, zaman sekarang operasi disulam. Alisnya disulam, bibirnya disulam. Lah gua mah dikepang bego. Lu gigi lu dikepang, jadi gigi lu disemutin. Buset, itu yang dilurusin, yang kali itu dicatok di salon. Iya. Disemoting. Semoting mah cewek rambut. Nah kalau gua? Lah gigi lu disemutin. Pahat lekar. Belagu banget, gua dikatain ngenyot bibirnya najis gua mah. Bu, kemarin saya jam 5 pagi nginep rumah emaknya. Emaknya kan Nori itu yang punya penyakit bengek. Emaknya Nori yang penyakit bengek. Siapa bengek? Nori. Udah waras. Ya kemarin serakah banget Nori. Apa? Segala belajar main suling. Lah kok suling? Itu gue nginep rumahnya di kamar gue dengerin. Tiut, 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 tiut. Itu mah bukan suling, emang napasnya berbunyi. Sombong banget lu. Pagi-pagi aja gue lihat aja bibir gue basah-basah, gigi gue geli-geli, berarti lo ngisep gigi gue. Yang lagi kapan? Yang di sono main kita di Bekasi. Lah itu yang main di di Wihara Bekasi. Kan main 2 hari 2 malam. Ya, gue nginep. Lah lu nginep, apaan gue mah nggak pulang tidur di panggung. Nah. Ayo, yang ngisep gigi gue siapa? Curut kali. Hah? Curut. Atau curut mah gue terusin aja sekalian. Dipikir tuh curut, wah ini emak gua gitu, jadi dicium. Jadi sama monyongnya. Lagian bibir monyong begitu dibawa. Emang gue tinggalin. Lagi gigi ada artinya GIGI gigi. Ya artinya apaan? Lah, G-nya gara-gara gigi banyak wanita tergila-gila. Tergantung giginya. Lah, bagus. I. Indah mempesona beli dipandang seorang wanita. Ilok gigi indah emang kaca. I. G G G. Garotannya luar biasa. Bye-bye Bu, pakai digarot, infeksi bisa. I-nya. Infeksi PA. Gua kemarin sama gua dibawa ke dokter. Bawa ke dokter? Iya, kata cablak, cablak. Iya, Mak. Gigi lu kawatin. Iya. Gua kagak mau. Pakai itu behel kayak orang-orang. Iya, gua kagak mau. Emang apa? Gua mau maunya gua mau bikinnya bukannya di sini, bukan di gigi. Maunya? Gua mau bikin tato, gua mau bukannya di gigi. Di mana maunya? Di pantat. Tulisannya? Tulis pantat, naik motor nongre. Ada bacaan selamat menikmati. Ilok pantat tuh lagi dinikmatin orang. Ini orang banyak banget sampai ngangkutin ya. Bapak moyang lu. Nontonnya rapi banget, nonton Sinorai. Yang tua, yang muda, apa nonton gambang modern yang bunting di depan semua. Takut kedempet kalau di belakang mah. Orang bunting nonton depan semua. Iya dikasih bangku mengkok. Orang bunting nonton di depan semua. Iya duduk di depan. Orang bunting nonton ini gambang di depan semua orang bunting. Nontonnya. Orang bunting di depan semua. Orang bunting BA. Jadi orang bunting di depan. Di depan. Ngapa agak ke belakang? Belakang mau bisul BA. Enak kan di belakang jadi kayak timbangan. Timbangan. Emang perempuan mau begitu kagak di mana-mana. Apa kode? Oplosan. Buset, tutupkan gigimu itu. Tutupkan botolmu, tutupkan oplosanmu. Cebok, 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 cebok. Musiknya pakai cebok. Bagaimana? Cebok, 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 cebok. Cepirit lu ya. Sial banget lu. Kalau gini hari minta dioplos, ntar dioplosannya jam 3. Lu kalau orang minta lagu mau bawain aja, Kar. Lah ngoplosnya ntar. Om opo ora men duit. Buset. Ilokan amat orang men. Itu oplosan. Ujuk lagunya si Anu yang Nurbaya. Nurbaya. Iya. Sahima. Jadi pertama kan Nurbaya. Emang namanya. Ini jangan kejauh-jauh. Soalnya tepuk tangan dulu karena ini dalam rangka ulang tahunnya ibu kita, omah kita. Ini acara nggak tanggung-tanggung. Wah, ada apa sama? Disiarkan langsung dari CCTV Alfamart. Lah ilok Alfamart ada di sini. Yang penting mah kan nonton TV. Tenang aja no, kita lagi di center sama kamera. Yang lo ada di VCD. Gua yang ada muka gua di sono. Kamera tonggar. Dah, apa yang tonggar? Iya. Terbalik gua. Terbalik. Iya, angkar. Sekarang lu kan cablak, bukan macan kumbang, udah nggak jadi macan, Bu. Cablak kucing kumbang. Nih, ilok macan adanya kuruk begitu. Ya gue disedot sama cabe-cabean. Lu main jablay mulu. Lah, mendingan main cabe-cabean. Pantunin oma ulang tahunnya ke 90, sungguh-sungguh lu bisa. Ini mana oma. Omanya mana ya? Oma di sana pengen lihat Maji Nori sama Maji Bol. Pakai lot lah. Gampang, pagi-pagi kita ngambil sarang tahun. Sarang tahunnya dalam sumur. Terus? Buat oma yang lagi ulang tahun, moga-moga sehat dan panjang umur. Amin. Bagus kan? Amin. Buat keluarganya. Keluarganya mana? Ini patungan keluarga besar. Patungan keluarga besar. Makanya ada congoran lu di sini. Congor jangan disebut ya. Iya. Congor pakai disebut. Lu kan si raja pantun. Ya tapi congor mah jangan disebut. Gak apa-apa. Banyak buat banci noh. Bang Bear pergi ke Taj Mahal, terus? Beli kuaci rumah Bang Adit. Terus kan main cabe-cabean mahal. Ya mendingan main banci kita bisa kredit. Lu kira banci motor? Lu jangan sekali kayak gitu aja sama gua mah, kagak gua boleh. Nyanyi. Siapa? Gua tadi nyanyi. Lu mau nyanyi? Iya. Tadi Mpok Nur lagu Nangka Landa, waduh nyanyi kudunya lanang. Emang lu bisa Nangka Landa? Lah yang lagu landa ujung-ujungnya janda, naik sepeda jangan diputer, kalau diputer kena minyaknya. Terus? Naik janda jangan gemeter, kalau gemeter hilang enaknya. Banyak janda lu. Lah apa urusannya? Dikerubutin janda lu. Lah lu janda. Kata siapa? Lu itu megang mic lu paham banget. Emang bedanya di mana antara janda? Kalau perawan megang mic ujungnya takut-takut, itu perawan. Lu mau palanya paham, janda lu. Bedanya di situ. Iya. Jadi kalau perawan ujungnya takut-takut tuh. Lu mau palanya paham begitu dicekel aja rumah gitu. Oh, jadi kalau janda begini. Iya. Kalau perawan dikit. Dikit doang tuh. Kalau nenek-nenek? Nenek-nenek mah begitu tuh aja. Emang udah gak ngeliat nenek-nenek di ujung nih. Lagi jangan suka ngatain nenek-nenek. Lah, siapa yang ngatain apa lu? Enakan pacar sama nenek-nenek. Enaknya? Giginya udah kagak ada. Tinggal bibirnya doang. Jadi kalau kita isap bunyi. Lalu kayak makan kiong racun. Pakai disedot begitu. Bukan aku ngedeg-deg aja ini dah. Emang apa? Lu dibagi duit cepet, gue dari tadi kagak. Belum. Coba Bang, di F minor Bang, di F minor Bang. Belum, dikit lagi Cici ya. Jangan kau tutupi. Jangan tepuk tangan. Jangan. Jangan. Op. Emang siapa? Jangan tepuk tangan. Emang siapa yang tepuk tangan? Lah tahu. Lah orang belum ngomong apa-apa udah cetom. Najis amat nepokin dia. Orang makan orang, ono dia duduk. Pak, usir Pak, yang mana? Iya, jangan apa kita najib bolot. Kakek enak. Ono orang makan orang ditutupin kain ono. Ono mah orang lagi nete. PAU. Lagi mbok netin bocah di situ lagi. Gua nggak, gua kasih tahu gua kelihatan lagi amblih-amblihan. Gua liatin jengah, malah kutangnya dipenitin lagi. Lo tau gak kenapa orang pada nyusuin? Emang? Nih kita kasih ilmu. Gua diajarin sama Bang Haji Bolot sama Haji Nori. Ya. ASI itu penting. ASI penting buat anak kecil. Anak kecil karena sehat, tidak mengandung formalin. Iya dong. Kan beda antara susu kaleng sama susu ibu. Apa kalau susu pengawet? Kalau susu kaleng pakai pengawet, beda sama susu ibu. Kalau susu ibu? Susu ibu itu asli. Kan kalau susu kaleng, isinya buat bapaknya, tempatnya buat anaknya. Itu susu kaleng. Itu susu kaleng? Iya. Kalau susu ibu? Isinya buat anaknya, tempatnya buat bapaknya. Kalau susu kaleng? Isinya buat bapaknya. Isinya buat bapaknya. Tempatnya buat anak. Tempatnya buat anaknya, buat main-mainan mobil-mobilan. Kalau ASI? ASI isinya buat anaknya, tempatnya buat bapaknya, men. Jadi bapaknya main mobil-mobilan? Iya, diputer. Apa muncrat? Kan ASI ada 5 unsur. Unsurnya? Iya, yang pertama. Dinamis. ASI itu dinamis. Dinamis ASI itu terdapat di mana-mana. Setiap perempuan umur 17 tahun udah nongtot kelihatan. Enggak sampai 17 tahun, yang penting akil baliknya dia. Iya. Iya. Yang kedua. Ekonomis, murah harganya, nggak pakai ngebeli. Ngapa air habis ke kebun aja nyari daun katuk, direbus lagi ngegrojok lagi airnya. Ilok asing grojong. Emang? Lu kira banjir? Itu baru 2. 3. Yang ketiga, ASI mengandung arti praktis. Praktisnya? Mudah dibawa kemana-mana, anti pecah, walaupun kegencet-gencet. Nggak bisa pecah? Kagak. Nggak bisa meletot? Kagak, paling kayak rembes doang. Makanya rembes mah talangnya bocor. 4. Yang keempat, ASI mengandung arti demokratis. Kok demokratis? Umum, bebas, anaknya boleh, bapaknya juga boleh. Kemarin mak gue gede sebelah, mak itu gede sebelah kan ada lu perebut tau babak lu tuh. Lu mah jorok, lu banyak anak-anak di bawah sumur. Umur. Nah ini mah bukan jorok, ilmu lalu, buat ibu-ibu. Jangan sampai vulgar begitu. Ini mah biar orang paham kalau ASI itu penting. Oh, itu baru ke berapa? Kelima? Keempat. 5 sekarang. Nah yang kelima terakhir, ASI itu nggak sembarangan, halal, dilindungi oleh badan hukum yang disingkat BH. Badan hukum itu biasanya ada pengacaranya. Ah, kagak, ini mah badan hukum disingkat B. Kalau nggak pakai BH, ampara-ampara. Lah, Kalau nggak make BH enak, kalau bari nyapu anaknya nangis, anaknya digemblok, tetenya tinggal. Iya, nggak tahu yang ngisep bukan dia, tukang rongsokan. Ya kali kata itu tukang rongsokan botol aqua kali. Lah enak tinggal nyampirin, tinggal gitu kaplok. Lu kalau apa-apa. Hah? Abang mentar, dang abang baru nyampe ya? Iya. Iya, tadi abang namanya apa? Wala lebar banget baca. Emple. Piye, sehat. Masalah udah lama banget kita nggak ketemu ini kita. Lu kenal? Iya. Kenal. Sayur lodeh, sayur lobe. Sayur lobe. Lobe mah yang begitu, yang udah goblok, yang tadi disampirin. Ada. Nih, ton sialan banget ini. Kata gua juga, kata giginya kepanjangan, asal tawa dikit gua kejedot mic. Bang, besok mic dandanin bang di servis sayang. Pada petot pakai cablak. Lu suka ngata-ngatain laki-laki mah pemimpin rumah tangga dan pemimpin dunia. Tergantung lelakinya. Ya kalau perempuan mah apa? Lah, perempuan mah banyak sebutannya. Sebutan dari mana? Sorga ada di bawah kaki wanita, bawah kaki ibu. Wanita kan yang melahirin lu siapa? Emak. Ibu kan? Enggak kali lu mah dilepein. Jangan ngata-ngatain perempuan mulu. Dari tadi lu jelek-jelekin gua. Ya lu mah gak dijelekin, udah jelek. Emang pabriknya begitu? Ya mah nori jelek. Aduh. Set. Ini 5 kali mentok gigi, gue copot ya gue. Lah bukannya palsu. Palsu kan? Tapi kan biar banyak sebutannya ke perempuan mah tetap aja di bawah laki-laki. Oh tidak. Selebat lejebat rasa bakwan tepes silip lejat rasa Kentucky. Takanu. Sehebat-hebat anak perempuan adanya di selangkangan laki-laki. Cablak. Ngomong begitu mulu lo. Tidak dilindungi oleh badan hukum ini. Kalau sialan ya. Ini mohon maaf juga buat Bapak Trisno. Trisno mana? Lah Polsek. Gue penyiler. Ngiler, basah banget ambilkan kanebo. Ah, tisu. Ah, lu mah kanebo sih. Iya. Lah kalau gua ngeliatin gigi lu aja. Saya tahu banget nih. Masya Allah, bini lu pada utuh pipinya blak. Lah apa urusan bini gue sih, Kang? Kali kalau lu kalau pulang main lu diem-diem celepot aja lu cium bini lu melengos begitu. Bisa dapat 8 jahitan blak. Makanya gue makan kalau kemana-mana gue mau gue lindungin gigi gua. Lindungin pakai apa? Lah, pakai helm naik motor, pakai masker sesuai undang-undang polisi. Lah gue pakai masker gue mabok. Enggak, gue pakai masker. Pas gue pakai masker napas lu bau amat ya. Ini mohon maaf buat Pak Trisno nih ya. Dari Polsek. Tadi emang gue naik mobil macet, ya. Gue bawa motor. Bawa motor? Iya, ada razia. Wah emang lagi banyak. Lagi musimnya. Jadi lu ditangkap. Weng, trit. Selamat siang Pak. Sore Pak. Oh iya, mohon maaf, polisi salah, polisi bego berarti ya. Lu polisi dibego-begoin lu? Ya orang udah sore, dia siang aja. Dia nggak ngeliat pakai kacamata. Iya, surat-surat. Nih SIM saya Pak, nih STNK saya, nih KTP. Anda saya tilang. Lah kok bisa ditilang? Gua bawa motor tidak pakai helm. Salah besar lu. Ujuk tar, gua malah bingung mari jauh macet. Untung gua punya duit 200.000. Iya, terus? Gua balik lagi ke arah jalan pertama. Iya. Arah tukang helm, gua beli. Beli helm lu? Beli helm warnanya merah. Asik. Razia belum udah kan? Masih ada? Masih ada, pas gua liat, trit ditangkap lagi gua. Kenapa bisa ditangkap? Gua pakai helm gak bawa motor. Lu nyanyang bego. Dikata ular jambu lu. Yes, iya, temen-temen cie. Iya. Ntar udah mulai nafsu sama gua. Ya Allah, pantat burik kayak belagu. Pantat burik, pantat gua masih mending. Coba F minor, F minor. F minor, F minor. Pantat gua kayak muka lu kan. Lu ngapain? Lu penyanyi gue. Lu gak bilang-bilang udah begitu aja. Namanya gue setia sama temen, sama kawan. Makanya gue menghormatin lu, menjunjung tinggi. Menjunjung tinggi harga wanita. Betul. Hargailah wanita. Hargailah wanita. Wanita itu wanita 3 suku kata. Dari wa. Wadah berarti tempat. Tempat. Ni Ni penitipan, wadah tempat penitipan. Senjata. Jadi wanita tempat penitipan senjata. Tatai, tatai, tatai. Cang main. Lu mah udah ke situ lagi, baik. Bang, di air keras cakep nih, Bang. Gua, ya lo mohon maaf banget, sekarang lagi rame-ramenya orang pada gosok batu. Iya, banyak batu, macam-macam batu. Dulu zaman Haji Bolot dia jualannya ikan lohan. Mahal banget ikan lohan. Iya, arwana. Habis ikan lohan ganti sama pohon antorium. Iya. Sekarang batu. Batu cincin. Batu cincin. Pas gue nyampe depan, gue buka helm, orang perebut sama gua. Minta batu. Lu kira kali gigi gua kali maya kali getokin atuh-atuh. Nyanyi, lu bisa nyanyi nggak? Nyanyi? Iya. Pokoknya nyanyi mah gue mau jadi tanya. Bisa. Lah, gue lama dulu di sini di lapangan terbang. Di Bandara Soekarno-Hatta. Iya. Belajar nyanyi. Markirin pesawat. Pantas itu kejedot gigi. Oi, minta duit. Emang lagi dulu waktu kita masih kecil, asal kapal lewat kapal minta duit, orang kapal emaknya. Gue mau nyanyi. Lagu apa? Astagfirullahaladzim. Lu jadi siapa? Aku jadi Rhoma Irama. Yang mana Roma? Gua? Enggak ah. Emang ah? Roma masa giginya jeloat. Emang apa Oma lagi sakit gigi? Ya nggak apa-apa dah, hitung-hitung amal. Assalamualaikum. Ya giginya mingkem apa? Omanya lagi ngebet PA. Oma diprotes mulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kurang dalam mas, kurang dalam. Kurang tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepertinya kurang mendalam dikit lagi. Kurang agak menjiwa ya. Kurang menjiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang dikit. Siksa gue kal. Oh mama megang barangnya, kagak pernah lupa dipegang barangnya. Melodi karya. Barangnya. Ya namanya gitar. Barangmu. Pantas banget gue jam segini megangin barang. Baik. Malam berbahagia ini. Biasanya megang barangnya yang di atas dipetik. Oh, gitar. Dipetik. Dipetik, maksudnya gitar gitu, melodi. Apa bae lu petik sono sengget. Gue maling rambutan kali karya. Ayo. Kali ini saya alhamdulillah. Gue jadi siapa? Lo jadi Rika. Rika apa? Rika Rahim. Kebetulan kan Rika Rahimnya nggak ada. Gue jadinya? Rahimnya aja lo. Emang ada orang beranak? Ada, lo minggiran belah sono. Gue ngumpet dulu. Ngumpet. Ntar lo mau dipoto, dibikin sampul. Sampul kalender. Sampul Yasin. Oh. Ya. Dia jadi Oma. Oma. Nggak pantas, Po. Nggak pantas. Kurang itu kurang. Nah. Mestinya Oma jadi apa? Kalau Oma bewok. Wah. Iya. Wah. Lah iya masa Oma nutupin gini. Masa Oma giginya bewok. Ah, nyilokan aku udah cukur. Lah, biar cukur juga kayak Ridho Roma ada bekas-bekas. Oh iya nggak apa-apa, Roma mencirikan memang semuanya jebros. Lah memang semuanya yang mirip dengan Roma itu jebrosnya. Alhamdulillah. Nah itulah dia ciri khasnya. Subhanallah. Dandan dulu bang. Lu mampusin gua lu. Lah iya pakai sorban ya, Roma mah. Ya tapi gua jadi cekek. Ya liat di bang pala atu. Biar ada bewoknya, biar percis. Biar rapian dikit. Lah gua kan temennya Ivan Gunawan. Lah. Renaldi. Lu rem cakep. Gusnaldi. Kurang bewok. Ya, udah bewok belum, Pak? Kurang ya, Bu. Belum. Diam makanya. Udah bewok belum? Kurang. Belum. Dandannya diem-diem makanya, bader banget. Belum. Makanya kalau didandanin diem-diem. Diam. Udah bewok belum, Nek? Belum ya. Belum, berarti belum pas. Kurang. Iya. Biar bewokan apa Roma mah leher-leher dia mah jebrosnya. Ah, iya dia mah banyak. Makanya. Iya. Pokoknya jadi malam ini Oma. Udah belum, Bu? Udah belum, Bu? Dikit lagi. Udah apa belum? Belum. Tuh, bayaran gua berapa duit ini ya? Diam-diam ah. Ini gua sebenarnya oma apa topeng monyet sih gua? Udah Yan, udah Yan. Dah, mau ngaca nggak Oma? Oma mau ngaca? Boleh, minjem kaca, minjem kaca. Biduan, biduan, Ya, minjem ini kaca. ada. Ini biduan, ini ada. Biduan minjem kaca, biduan. Subhanallah. Rahman didandani nama Rusnadi hari ini ya. Alhamdulillah. Subhanallah. Itu baru Berarti- oma tuh. Luar biasa Gus. Nih mak, nih mak. Kan main dah. Namanya kita, kalau kita masih dari orang, dihargain sama orang. Iya. Alhamdulillah. Berarti orang cinta dengan Soneta. Tepuk tangan buat Soneta. Alhamdulillah ya. Wah! Anjur. Bahannya gua yang kena beling nih. Beling mulu dah. Cakep kan. Beling dah, blak. Gua yang kena. Alhamdulillah. Oma mati. Ya. Oma jangan, oma mati. Ya. Ya. Mik juga takut sama lu. Oma mikir mati. Ya. Oma PA, gue dangden kayak gini. Ya biarin lah, yang penting gue jadi oma. Dulu gua pakai sendal dulu ah. Biarin amat, biar lu kena beling. Dia mau beling segini. Nah, kemarin gue 3 karung beling. Baik, kali ini saya akan menduet dengan istriku, Derika. Derika, nyautin lu, kan lu Rika. Emang gua udah jadi Rika? Udah. Lah gua kagak tahu. Rika goblok banget dah. Ini oma, Po. Oh, oma saya. Oh, abang oma. Masa mukanya semua begitu? Itu mah Rika takut bang, dicuci dulu bang. Kok mukanya kayak lutung? Cuci, Makanya gue bingung. Blak, Hah? cuci dikit Gus, cuci Gus. Cuci Gus, cuci Gus, Cuci, Gus, cuci ya. biar bersih. Sono no, cucinya Ya, no, sono ya no. biar ini namanya bukan apa-apa, kita kan menghormati oma, dia kan raja dangdut. Malu Gus. Ya. Malu kalau begitu, Blak. Malu bener. Udah. Bagus kentut. Udah. Nenek-nenek sial banget. Masa oma yang dicuci giginya nongtot. Lagian lu gigi begitu di bawah. Derika. Ngapa, Mak? Buset, kalau gue panggil Derika, ada apa Kak Roma? Oh, gitu. begitu. Bukan ngapa, Mak? Derika. Oi. Nyaut ini biar enak. Derika, ada apa Kak Roma? Oh, begitu. Derika. Ada apa Kak Roma? Alhamdulillah. Dibagi apa sih? Maksudnya Oma memang ujungnya begitu mulu. Oh, alhamdulillah. Bagaimana kalau kita bernyanyi malam hari ini? Lagu apa Kak Roma? Yang enak lagunya Piano, Piano. Oh, tidak. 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 Oma jadi orang hitam ya? Nyanyi piano. Coba piano, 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 piano. Piano, piano. Oh. Aku ingin sekolah yang tinggi sekali agar dapat membantu ibu. Tapi bagaimana mungkin gigiku begini? Kalau gue nyanyi diiringin bego, tolol banget. Iringin biar musiknya enak, biar orang pada nyawer. Make kacamatan lu. Ngerti kagak sih gue bilangin? Emang ada yang ngancam banget? Ayo bang, iringin bang. Yang ngancam siapa sih Blak? Ada orang, gue mau nyanyi diiringin, biar orang ngerti. Kan kita jarang-jarang ngiringin cablak. Iya. Ya makanya kalau nyanyi dah. Lagunya Soneta ya? Iya. Soneta, kali ini sebuah lagu Patah Hati, Patah Hati. Coba Patah Hati, Patah Hati. Coba mainnya di Ain, di Ain. Set. Ain. Oma baru pulang dari Arab. Mainnya di Ain. Nadanya di W sama di C. Bila kamu Tadi katanya patah hati. Patah hati nggak bisa. Patah gigi aja. Di sisiku. Bang, iringin bang. Hati rasa. Lu nyanyi pakai mati lagi dia. Apa ini? Ya bilang mana gigi mana atuh-atuh pakai mati lagi dah. Lu ngapa gue lagi nyanyi? Lu nyanyi minta diiringin. Maksudnya pakai musik satu-satu, bego. Bukan diiringin pakai tahlil, tolong. Sial banget cucuin ori, gue tajong lu. Ngomong lo yang benar. Kan gue bilang kan begitu. Gue nyanyi diiringin. Pakai musik atu-atu. Pakai musik atu-atu. Hebat banget lu. Ini nggak jadi matinya. Bukan diiringin pakai tahlilan. Pakai musik atu-atu. Pakai musik atu-atu. Ngomong dong. Rumahnya panjang Noris ya, aku ngancam banget. Rumahnya dendam amat. Bila kamu tuh gitu jadi kan enak. Ya diiringin ya atu-atu. Atu-atu biar enak ininya. Bila kamu di sisiku. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Gus, ini Gus. Agus lagi aja. Maksudnya gue nyanyi diiringin satu-satu itu bukan plung plung plung, bukan begitu. Lu bilangin apa kan? Bagaimana? Maksudnya bareng-bareng. Bila kamu jreng begitu. Bego banget lu. Makanya ngomong yang jelas. Bareng-bareng Gus, bareng-bareng Gus. Gue tabok beneran sama si Agus. Sial bener. Ngancam banget namanya. Dia dendam terus sama lu. Hei, biar bareng bego. Ayo siap. Bila kamu. Ayo nyanyi. Di sisiku. Terus nyanyi. Hati rasa sahdu. Satu hari. Di sisi. Lu kecemplung ke sumur. Blang-blang aja. Maksud lu apa? Lalu gue pengen minum lu. Udah perut gue sakit, malah air kagak ada, pengen buat kencing gue lagi. Kencing belah sonoan kan? Bodo amat. Maksudnya bukan begitu nyanyinya, biar enak, biar kayak di musik. Lu salah mulu, lu diikutin kalau lu nyanyi diikutin. Ya pakai musik. Hah? Pakai musik enak tadi. Kalau gue nyanyi, digendangin. Oh. Kan didengerin orang enak, orang menyawer jadi. Oh gitu. Gitu lu. Ngomong dong Tonggar. Siapa? Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Gendangin. Satu hari tak bertemu, hati rasa ri. Ini oma yang PA apa main musik sih? Lu apa sih? Maksudnya kalau gue nyanyi dipukul, tolol. Ya banget. Salah mulu ya. Malu bego. Tadi katanya minta gendangin. Ya maksudnya dipukul gendangnya. Itu gua gendangin. Ya dipukulin kalau gue nyanyi. Lu jangan tahu aja. Ayo nyanyi. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Satu hari tak ber. Terus, blak, buset. Nyanyi, nyanyi. Bro, Roma ngambek mulu. Nyanyi. Udah nyanyi. Bro. Nyanyi, Blak. Salah mulu. Nyanyi. Ini yang bener dah, ayo. Kak Roma. Ngapa sih? Ngapa? Tadi kan menyanyi. Kata lu kalau nyanyi dipukul. Apaan emang itu? Ngapa? Di Bang Bot. Ngapa? Apa ini? Apaan tadi minta nyanyi kan? Minta dipukul kan? Pakai ini ya? Udah. Udah nyanyi yang bener. Kalau lu nyanyi ikutin gitu kali ya. Bodoh amat. Tapi gua sama nyanyi yang duet. Nih. Duet, yang duet sama ini. Lagunya opo? Lagu-lagu ini lagu-lagu yang dari Jawa, lagu campur tai bisa. Campur sari. Tragedi tali kutang. Tali kutang yang itu. Lagu apa, Adinda? Adinda mana? Lu, gua pakai Dinda biar ada akrab. Oh, kakang. Gue jelek banget kan? Oh, kakanda ayam. Kakanda jangan pakai ayam. Gue kayak jelek banget ya gue. Iya, najis gue. Bocah cablak cakep apa jelek? Jangan nenek-nenek, mau jangan nenek-nenek. Cablak cakep apa jelek? Ya jelek dah. Hidup jelek. Nyanyi apaan, Kar? Kar. Lagu apaan? Bunga gigi. Lagu apaan? Lagu apa? Bunga surga. Bunga surga? Oke. Coba karena kita main ini banyak orang, tolong kuncinya di W sama C. Jadinya? WC. Sama dengan toilet. Tunggu, mak gua iyalah sabit lupa. Naruh HP di kantong begitu. Mak gua nelpon. Halo, Mak. Ih, lagi di sini di Rawa Bokor. Dia Rawa Bokor dadap. Iya dadap dekat pesawat mabur. Pesawat terbang. Sama Haji Nori sama Haji Bolot. Acara ulang tahunnya Oma. Lah, apa gimana sih, Mak? Emang nanyain apa sih? Itu di ember ada yang warnanya hijau. Buset, Mak, gua habis berak cebok kagak ada batoknya. Lalu batoknya dibawa buat minum ya? Kita nyanyi. Gua nggak sorga. Aku semangat banget namanya. Aku lagi stres. Stres gila dia. Ngikut lomba lawak gak menang. Nya bang. Diomelin aja. Yo. Suka lu, suka dulu. Yo main. Apa tuh? Wah. Yang mau nyawer di sini, jangan pakai gocap, jangan pakai cepet. Berapa? 1000 aja. Yang penting sering. Takut kepadamu tak akan pernah layu, bagaikan bunga surga yang segar selamanya. Cintaku kepadamu kan selalu bergelora bagai ombak samudra yang mekar selamanya. Cinta yang kita ucapkan ada di dalam kenyataan. Telah membuktikan semua yang cintaku kepadamu tak akan pernah layu. Jangan pakai dipilihin. Surga yang mekar selamanya. Masih buat keluarga besar. Hey! Kalau gua cap lagi. Walau sejuta jatah kemari Blak. Cintaku tetap padamu. Walau tak akan mampu satu pintaan menghancurkan kita. Ya Bu, kasihanilah anak yatim. Tak akan mampu satu rintangan menghancurkan kita. Cintaku kepadamu tak akan pernah layu bagaikan. Ini nenek-nenek ngalir 10.000 minta kembaliin 9.000. Yang mekar selamanya. Ini hari ngayap. Biarin gua mah buat bayar mobil. Emang tinggal berapa bulan lagi? Alhamdulillah sebulan lagi. Lunas. Dicabut sama dealer. Jauh banget. Jauh banget, Kar. Ya. Jauh banget dah. Bang lewat, mohon maaf ini ya. Mak, sehat ya Mak. Kakak ada gocapan kepean pisan ya. Wah! Walau sejuta datang menggoda, cintaku tak. Oh, Erko. Tambahin. Tak akan koplo, katanya koplo. Aku cintakan memasukkan di kembali ceban 40 kan harus ceban. Mampu satu rintangan menghancurkan kita. Cintaku kepadamu tak akan layu bagaikan. Dah capek gua. Durga. Hah? Lu banyakan di situ kak. Waduh. Iya mak, masalah nenek-nenek bergencet-gencet. Nenek-nenek bergencet-gencet kar. Kasih ya bu. Banyak banget masih kursi lah. Yaelah jadi keliling. Jauh amat sih bang. Om, isi om. Isi om. Iya, bagi dua. Kagak ada om kembaliin. Ya, biar ini. Ya, terus. Mana, mana, Memisahkan kita. Boy. Akan. Oi, nah, kita. Cintaku kepadamu tak akan pernah layu bagaikan bunga surga. Nyiksa gue ini mah. Ya, naik ke atas cuma 2.000. Sial banget. Naik ke atas 2.000 gua. Keringet ke bol-bol. Ya ilaha illallah. Bodoh amat. Kita bukan lagi lawak. Hah? Kita bukan lagi lawak. Ya kan lawaknya mau dibayar. Tinggal, itu mah tinggal recehan mulu yang gocapannya udah dipisahin. Makanya gue biarin aja, berarti mah kan cepet gocapan sama gue, dibiarin aja ribuan sama dia. Gue mau naik ke atas sama nenek-nenek nyawer 10.000 minta kembali 9.000. Lalu kata biar 1.000 biar gencer. Walau gue udah mati capek banget udah. Capek gue. Ganti lagunya gambang. Walau 1.000 datang. Walau 1.000. Dua goceng lah. Goceng tuh. Itu yang biru. Ada duit begini-gini amat kembali anak bini. Ayo terusin. Ganti gampang kata. Datang. Ona ibu apa tadi yang minta aku gampang? Sayur lobeh. Ya. Ntar aja apa? Sayur lodeh. Ya nih. Ya ini biar Pak Ridho ya. Ikhlas barang. Nah, turun tukerin katanya tukerin. Tukerin. Ya. Kalau megang duit saweran jangan banyak-banyak. Kemarin di sono penyanyi megang saweran kebanyakan sampai mati nih. Bener di mana? Bener. Lah bener. Kemarin ada orang ngambil duit saweran, kagak dibagi penyanyi, pulang-pulang tabrak mobil mati. Bagi ya? Iya. Takut mati gua. Jadi mati. Kita dua dah. Kita dua. Tuh. Sudah ya. Terus tuh kan ada orang ngambil saweran lagi. Tahun pemain yang lain banyak. Gocapannya lu, ada yang nggak dibagi gocapannya. Itu yang ngambil duit gocapan, pulang-pulang bawa mobil banyak kempes tengah tol. Banyak kempes ya? Iya. Gue bawa mobil pulang. Bawa mobil. Ya. Dapat. Walau. Ngapa lu? Ngapa? Nyanyi marah-marah mulu. Nah, angot dah. Tuh, lihat tablak seteruk. Itu yang sakit kaget. Walau 1.000 datang cintaku tetap padamu. Sejuta datang menggoda, cintaku takkan tergoyah. Malam lu nonton Antep enggak? Ada Nyi Loreng. Nyi Loreng santet 2. Bisman mati bukan karena santet, tapi Bisman mati disedot Nyi Loreng. Lu sih Gigi lu ngebul, Bang. Malam ini. Terus ku sendiri. Film Sundel Bolong. Iya, terus kau cintaku. Kau sayangku, kembalikan gigiku. Kau bacain ayat kursi, bacain ayat kursi. Tolongin gua. Ilokan amat gua pagi-pagi disedot banci. Banci takut sama mic. Mas sering megang mic dia. Tukang sound, mati nih mic-nya nih. Halo, Mati. Tukar. Halo, ini ada. Mati. Halo. Kasih. Halo, ya ada. Bego, banci. Tuh. Ngilur gua. Halo. Orang-orang mah ngumpet semuanya, ini mah giginya doang ditutupin. Kagak. Tadi pas hari ngomong ada suara setan. Tapi lu ngumpetnya jangan gigi lu doang lu tutupin. Ada setan aku jadi catut. Catut. Aduh, sakit banget kaki. Ah, ada apanya ini? Halo. Wah, ini binatangnya, Blak. Sakit. Au! Ngapa? Lu pakai perempuan, lu pakai rok. Lah, emang apa? Itu suara perempuan, kan lu perempuan. Apa? Lu. Suara itu. Aku lupa. Apa? Aku kentut. Masa banci lupa merohe sendiri? Ngapain sih itu dia? Lagi ngapain? Emang gigi gua kaca. Setan banget lu banci. Ngapa? Sini. Au. Tabrak. Aduh. Udah. Au. Anu ada setrumnya kali ya? Emang low-nya kurang bagus nih. Wow. Emang isinya apa sih? Au. Wah, pada kaulan. Blak. Ya, blak. Neng, itu gulali, jilatin. Itu kan kayak bapau isi tai ayam. Kalau lagi main di Tangerang belah sono, dicemplungin sama angkar ke bawah, kena tai ayam, pakai bau. Lah, buset. Itu miring. Keberatan ini lu. Au. Orang mah kalau mau diratain jangan pakai ini. Pakai apa? Bawa ke puskesmas. Itu pusat kesehatan masyarakat? Iya, dekat kelurahan. Puskesmas. Itu. Apa? Puskesmas. Puskesmas. Ini jadiin satu ke sono. Ilo kan tak musim hujan, tete beradu. Ano? Ya ke depan. Ilo. Aduh. Dandan lo kayak apaan sih lu? Lu enak lu, pakai nyanyi, pakai joget, tablaknya ke sana lah. Blak, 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 tablak, blak, tablak, mau nggak blak, aduh blak, malu blak, blak, ya, blak, ya, musnah ada kecantikan gua blak, ambil kainnya blak, blak, tablak, tablak, kamu diperkosa, blak, tablak, blak, jangan, blak, jangan, blak. Blak, aduh, mak, tolong kar, tolongin apa kar? Ya, ya, tablak gua telanjangin anjing. Mau ngapain sih tablak? Tahu. Keliwat. Yang beneran apa, Blak, dari atas? Udah kayak sulap. Gue malu ini kan, tutupin kek. Gue malu, susah berdiri. Tutupin. Malu ya? Blak. Blak. Tutupin malu. Ya. Mana tutupin ini? Emang yang mana? Yang ini. Lah mendingan muka lu tutupin jadi kagak malu. Kal. Satu lagi mana? Satu lagi. Nah, kalau mau Haji Nori nanyain gua, bilangin gua teman-teman udah pada jemput ngumpul. Lu mau kemana? Mau main futsal. Kenapa sih, Kal? Jangan main futsal lu mah. Ngapa? Mainin kalajengking. Apa songkok? Udah salah, PA. Itu kebalik, teteh jangan mau penyakit bisul. Ngomongnya sini depanan nih, ini sini. Biar ketahuan kita ngomong. Ilok beludahnya pakai. Musnah harapan gua jadi perempuan dah. Nyangkut di gigi pun. Ya pakein. Aduh. Kenceng beneran. Kenceng beneran. Lu nongkrong apa? Nongkrong ketinggian lu. Iya. Drupadi, kau dari mana Drupadi? Pawan kamahenang pawane karesore. Salah. Salah. Hare babare show. Pawane karesore. Hare babare show. Sahur jam 2 bangun. Cablak pakai mukanya kayak muka itu Tom and Jerry. Lah cablak pakai gituan, boro-boro cablak gue yang cakep bener banget, Mbak. Enggak laku apalagi dia. Lu katanya di bawah lu kayak cherry ball. Lu tuh itu cherry ball. Itu yang pasangannya cakep-cakep. Iya. Cherry bell. Bukan nyari ball. Ayam. Yang ini kan pakai rambut begini bajunya ini, yang kata lagunya sakitnya di sini, sakitnya di sini. Citata. Cablok mesemnya ya. Kayak lu kayak apa? Kayak kiong kerendem. Kita nyanyi. Gue lagi pada nyanyi. Gue mau nyanyi. Gue mah takut ada Ma Haji Nori ntar dateng sama CS-nya. Sekarang kalau ada Haji Nori kita akal-akalan. Malah baju gua kalau maju gua omelin lu. Lu baju kagak dicuci 3 bulan kali ya? Ini? Iya. Enak aja 3 bulan. Tiap malam dia ngayap. Dari habis lebaran belum cuci-cuci. Dari lu main satu babakan, Blak. Lagu apa? Lagu apa? Kayak lodeh. Tak kalau ada Haji Nori. Kita akal-akalan. Akal. Ya. Akalnya bagaimana? Berita kehilangan buat Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa. Berita kehilangan, telah hilang sepotong tete. Tunggu, biarin. Ilok tete sepotong. Lah kan hilang. Nah, gue cariin. Bukan kan gua habis main di sini langsung diopor. Yang naik kapal. Ambil bakpao. Bakpaonya kok udah habis. Adanya? Udah bakpaonya kok. Adanya tinggal apa? Tinggal kantongnya doang. Tablak lo jember amat, Blak. Sekarang doang lo begitu. Lagi kemarin malam, lagi malam Kemis. Yang hujan gede, angin gede, kata gua. Oh enggak, kata lo. Ayo berapa lamanya? 5 menit. Ya, ira kali gitu mah jangan diomongin malu. Gua Nggak mau 3 menit kayak ayo kata bentaran. Ngapain sih, Blak? Lagi hujan gede. Iya, ngapain sih? Aku lihat belakang atas genteng bocor. Bukan. Iya. Bukan. Itu pakai dipedet begitu, Blak. Cablak bego. Pakai dipedet. Gue baru nemuin AC dipedet. Gua udah 1000 panggung sama ini, baru ini dipedet tete gua. Buset, cablak panoan, Blak. Bongkar. Kalau empok pinter masak, pasti dong. Coba lantas lekas terbang. Sami-sami modelnya, sayur asem anak Jakarta. Rasa gurih tentunya, campur santan kelapa muda. Masakan habis pulang, baru terima uang ambulan. Itu dibawa buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal gorengnya campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Dicaplak jadi berapi, besoknya ke rumah gade. Ngapain sih, Kak? Gigi lu gua gade. Kalau digade mah BPKB, motor, mobil, ilokan amat gigi digadein. Lah kalunya lu makan pakai ngajak orang-orang. Mikut. Bukannya aye seusil buat abang pengawin kecil. Gaji penuh sebulan, cuma habis 1 harian. Boros namanya itu. Lu ngasih seminggu goceng. Ada dangdut gimana nih ya? Dangdut ya? Lagi ada gambang atau dangdut? Tidur. Gambang apa dangdut suaranya ya? Tidur. Di mana suaranya? Ah nonton ah. Ada yang hajatan apa ya? Oh sepi, radio apa? Ada suara-suaranya kok. Oh lagi istirahat kali. Mak. Bocah tidur. Wah, buaya angop. Kok tidur di depan sih lu? Ya Blak, bangun tong, pindah ke dalam. Itu gigi ditontotin begitu. Tadi patok ayam gigi lu lo. Bandel malam main di mana sih lu? Ya Blak. Wah, singkar. Nyender. Kar. Dalam dulu tidurnya no. Ah. Dalam. Kar, bangun. Kar. Bangun. Nah. Ngiler. Lu ngiler katanya tuh, kan? Ngiler. Jorok emang. Wah. Sampai tidurnya di situ. Lencong. Bangun. Dalam tidur. Tidur di depan. Udah kayak kebo mampus. Bangun. Pada bandel-bandel amat ya. Bodo amat ah, lu mau tidur ya, kayak mau kagak, kayak bodo amat dah. Halo. Banci kita bakar nih. Bukannya air abang pegawai kecil. Oh iya. Gimana bisa Tuhan? Ada lagi, nah ada lagi, ada lagi, ada lagi, ada lagi. Coba itu tidur pada diempet begitu. Yeah. Gue mabuk beneran. Ntar. Lu tet. Baju jatuh beneran gak kuat. Cablak lu mah kaplengan blak. Banyolnya begitu. Banyolnya begitu. Pasan gue jablay aja udah kagak laku sampai pagi, enak bener lah dia bola. Heh! Tete lu gua buat bengu. Roti pakai susu. Terus aja nyanyi terus. Bukannya saya so usil, buat abang pegawai kecil. Lagi penuh sebulan, udah terima uang lemburan. Gue bilang terus, terus. Bukannya saya so usil, buat abang pegawai kecil. Lagi penuh sebulan, habis seharian. Ayo terus, terus, terus. Bukannya aye so usil, buat abang pegawai kecil. Baju cuma habis satu harian. Udah mulain pada ngeledek, bisa? Hah? Udah mulai ngelunjak? Udah berani? Terus? Kebiasaan lo. Mungkin diantepin, mungkin berani. Apaan lo? Oh, banci juga berani juga. Mau ngepelin? Kepelin, ayo, ayo, cepetan. Apaan lu? Berani orang lu. Gaji lu habis. Gaji lu habis, songong lu. Mulain deh songong ya. Udah mulai berani sama gue lo. Udah lama gak ketemu-temu. Gue titrik gigi lu lo. Emangnya kiong. Lu sih Gus ngajar-ngajarin gua. Tone. Ayo, kurubin lagi gua. Ya maafin aku, Mak. Maafin. Lu jangan pergi. Pacarnya dateng. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Nyautin lah pada ada orang mah. Kan kita udah nyautin dia tadi. Nyautin apa? Udah nyautin. Kurang dengar dia. Nono. Kancongannya janda. Iya yang biasa, yang duitnya banyak. Salam. Tapi ada orang. No, dalam. Hei, bos, sehat? Sama siapa kemarin? Biasanya berdua. Hah? Biasanya berdua dianterin lancong ini. Jalan tol. Ya, maksudnya dianterin berdua kemarin lewat tol kali tadi sini ya? Siapa? Si bos. Dari mana? Nggak tahu dari mana. Ini kan biasa si bos kalau kemarin kan biasanya nenteng apel buat lancongan si bos. Ini baru hadir telat ini. Kenapa ini bisa telat bos? Siapa? Situ. Mengapa lo? Si bos biasanya berdua kemarin datang, biasanya berdua, kadang-kadang dia apel tentengan buat lancongin dia kemarin sendiri nih. Gue dari Cawang, dari Cawang gue langsung aja masuk tol. Oh lewat Cawang deketan lewat tol nih. Gua dari Cawang, budek sih lo. Yang budek gua apa dia sih ini? Lo kagak bisa sih, dia nih tahu nih bisa nih. Lo bolot makan sama begitu dia sama lelaki tapi mau gua dong. Bang Bol. Ya, dipanggil dari tadi nggak mau nyautin. Ledek nih kita. Dari tadi dipanggil nggak nyautin. Enggak, saya dari dapur ini dibikinin air, minum. Kali mau minum sih aus, ya minum. Bukan apa-apa kan jalan jauh. Kalau naik mobil, naik apa. Aduh. Buka ini. Itu ya, saya udah anu, ntar tinggal nyari colokannya itu kalau mau minum, minum. Udah silakan udah. Apaan ini? Komedi. Tawa. Orang juga, Pak. Ya soalnya mah orang. Masih ada aja yang begini ya. Ngomong-ngomong dari rumah, emang mau ke rumah sama Aji kemarin? Waduh, gua muter-muter nanya-nanya. Gua jalan sono, gua jalan sono. Aduh, gua muter-muter gua. Gua jalan-jalan terus, gua nanya-nanya. Jangan muter-muter ke sono, kemari aja muternya deket. Kalau ke sono mah, kalau kemari dari tol, ambil kiri dikit. Ngambil kiri lagi, lah nyampe depan Indomaret ada. Nanya dulu gua di sono. Nggak sanggup dah. Ngapa? Gua kalau gelap nyari. Tanya dong, Blak. Ini si bos kenapa telat datang kemari? Permaisuri udah nungguin. Pak Ul. Masih ada. Gimana, Ul? Cablak. Cuman badannya lain. Cablak ini cablak. Pak Ul udah nggak ada. Iya. Iya. Sama siapa? Hah? Sama siapa? Abang bos. Ya, bini dari mana? Bini. Saya nanya, Bang Bos kemarin sama siapa? Kan ngelancong janda. Kan udah lama. Ya namanya udah lama nyampe sini. Ya, Pak. Bang Bos. Hah? Orang telepon dia tuh. Ngajakin ngomong. Maksud orang lagi telepon, Lot. Lagi telepon dia. Makanya kalau orang ngomong dengerin. Lu yang gak denger. Gue sewot gua. Lu yang gak kedenger. Ini acara ulang tahun. Acara ulang tahun ini omah kita yang ke-90 tahun. Ya, salah lagi aja lo. Ngapa? Ini ulang tahun omah yang ke-90. Dan ngomong begitu. Ini ulang tahun omah yang ke-29 tahun. Undang bolot. Ya namanya alhamdulillah bisa sampai ya gue ya. Ya namanya nggak keder namanya. Gua bisa sampai. Ya namanya si bos nggak keder kemari. Iya udah lama bilanginnya. Nyampur kemana sih ya? Timpalin aja ayo. Iya sih kan gue mati di panggung sini mah. Ini kan ulang tahun si Omah, bilangin si bos kan udah lama sama Haji Nori. Udah ada sebulan mah kali sama Haji Nori bilangin. Lah iya saya juga gitu. Haji Nori udah ada sebulan mah. Iya ini gampang modern si Norai. Ya lu tanya apa? Kan gue nanya elu. Lu nggak percayaan si orangnya lu. Lu yang nggak percaya sama gua. Jadi susah amat sih dah. Susah banget ngajarin ngomongnya lu. Yang susah aja ngomong mah lu. Nah itu kan ngaku. Ngaku lu. Ulang tahun oma. Ulang tahun. Tadi anaknya oma yang cewek, banyakan ceweknya. Iya, banyak ceweknya nih mah. Cowoknya cuma satu. Ya ceweknya banyak, cowoknya atuh. Tadi cowoknya cuma satu, ceweknya yang banyak. Ceweknya banyak nih. Kagak ngerti sih tadi. Lu nggak ngerti setan. Jadi anu amat sih. Tadi oma yang cowok tuh yang satu katanya, Bang Cablak, Bang Haji Bolot udah nyampe belum? Udah bos. Kata lo. Kata si anak yang cowok. Ya udah bos. Kira-kira dia mau makan sate ayam nggak? Dibilang gitu. Lu nanya gitu. Nanya, dia nanya ke gua. Nanya Haji Bolot udah nyampe apa belum? Kata lo. Kata dia nanya ke gua. Tadi di sono. Nah, gue bilang, udah bos di belakang. Kata bos. Kata gua. Barusan dia nanya ke gua. Dia bilang Haji Bolot udah nyampe, gua bilang udah. Mana lu nanya? Anaknya si oma yang cowok satu nanya Haji Bolot udah nyampe, udah di belakang mau sate ayam. Oh lu nanya gitu. Dia nanya ke gua jawab udah. Kata bos. Dia nanya ke gua udah si bos. Waduh amat. Jangan marah-marah. Bukan marah-marah. Ini dia nyala semenggah. Biar telaten. Menori. Iya. Bagaimana keadaan sakit? Salah. Bagaimana keadaan sehat? Bukannya sakit ya? Bagaimana Nori sehat itu? Nanti dia jawabnya sehat gitu. Gitu juga. Habis bagaimana? Bagaimana keadaan sakit? Sehat. Gitu. Terserah lu deh, Lot. Ya, kita timpalin ke serba salah. Ya, mending kita ikat di kapal di pesawat. Sama siapa? Hah? Sama siapa? Sendiri. Apanya? Kemarin sama siapa? Jalan itu tadi udah bilang jalan tol masuk keder. Nyambung nanya sono. Nyambung nih baru. Begitu nanya-nanya sono, di mana sih yang tempat ini yang rumah kawin 9 saudara. Bukan. Rumah kawin 9 saudara. Salah lagi aja. Kan saya nanya. Iya. Bang, yang rumah kawin 9 saudara mana? Nah itu iya. Kan gue lagi ngata gitu. Rumah kawin 9 saudara, Jalan Perancis. Saya yang nanya. Terus? Bang, rumah kawin 9 saudara mana? Saya kata gitu. Sono Bang Bolot terus, dia kata gitu. Dia kata terus, sono. Terus? Terus? Ya, yang nanya saya, Pak. Iya nanya, terus disuruh terus kemari gitu. Ya terus, sono nanti nanya lagi di sono. Nah, kan nanya lagi. Kata dia. Kata dia ya. Di sini hampir susah semua orang diajak ngomong. Lu yang susah. Diajak ngomongnya budak. Gitu. Gila kentut. Lagi nenek timpalin lagi. Nih kalau kuping begini kayak hari Jumat korek sama pacul. Itu maksud saya yang saya cari. Itu coba itu. Tuh. Suruh korek sama pacul yang dicari. Bolot udah makan? Belum. Itu makan makur. Ah, Bolot udah makan? Belum. Makan dulu sana, ada mie rasa tai ayam. Segala telur. Dia telur, mie tai ayam. Iya. Nih ngomong-ngomong. Terus. Ini apa empane sih? Empane gaang. Kenal gaang yang buat lomba galatama lele? Yang tiap hari lu melipur buat dia. Iya buat dia. Emang dia lele jumbo. Ini masih ada aja orang begini. Lu juga diajak sama si Paul. Ul, ajak Ul tuh. Tata. Duduk dah, duduk, bos, duduk bos. Hah? Duduk, duduk. Duduk. Gue titip di sono tadi. Apaan? Sono. Duduk, masuk, duduk. Mobil, mau mobil ya? Hah? Mau ngopi? Mau, boleh, boleh, boleh. Pahit, pahit. Tuh coba itu galak. Makan denger, ngopi denger. Nggak ada gulanya, ada pakai kentut ya? Lah iya biar kental. Yeah, kentut, kentut masa kental, kentut. Cap bendera, cap nyonya. Cap pantat. Iya yang dia suka nyot. Sial banget si bolot, ilukan aku pakai nyot pantat. Orang sih. Iya. Apa? Apa? Lo ngomong apa? Kentut. Enak banget ya. Ini berapa bulan? Hah? Berapa bulan? Ya, boro-boro. Ada apa? Kan ada apa? Berapa? Ini lo bilangin lo. Hah? Lu pakai bebisik. Kuping lu yang mana sih nih? Kuping sama gigi sama. Noglatnya. Heh, jangan mikirin bebisik. Ngomong begini aja kagak denger apalagi bebisik. Makanya enakan panggil Aji Bolot. Lah. Panggil Aji Bolot cuman budek doang 20 juta. Bolot. Iya, gua makanya besok gua mendingan budek dah. Bener. Hah? Makanya kalau pengen punya duit budek lu. Tuh, gua mau budek dia aja bolot. Nanti budek. kaya. Kaya. Punya duit banyak. Tuh. Budek. Lu jalan Tangerang. Ya. Jalan aja. Iya, kan budek ditabrak. Yo, ban banyak mobil. Banyak mobil. Diklaksonin nggak minggir. Iya nggak? Iya. Tabrak. Mati dong, Bang. Mati. Banyak tuh, banyak duitnya dari mana? Banyak duit dari mana? Banyak yang ngawat. Memang gua ngapa ditabrak? Ya dah, mendingan lu mati, Blak. Lu mati tadi selawatannya dibeli buat beli mobil. Lah iya, kalau gua beli mobil lagi. Iya, kalau gua budek lewat jalan raya, diklaksonin nggak ngedenger. Tabrak mobil, mati gua. Mati. Iya. Jadi gua nggak budek lah, main lu aja yang budek dah. Sial banget lu. Nih Bang Haji. Tuh pada pengen denger Bang Haji ngomong, Bang Haji nyanyi. Nyanyi, ini kan ada gambang kromong. Nyanyi. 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 Berapa lagu? Lagu apa? Gua menyanyi kalau bukan 35 lagu, gua gas. Sombong. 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 35 lagu gua gak mau. Nyanyi, dia nyanyi. Nyanyi ya? Nyanyi ya. Lagu apa? Lagu apa? Anak-anaknya mama pada pengen denger, keluarganya mama pada pengen denger suaranya bolot, bagaimana suaranya? Tuh, action lagi dipoto. Wah, suara kita mah lagi dipoto. Kagak enak. Ya, gue belajar nyanyi ya. Nyanyi. Ya. Lagu apa? Lagu udah tua-tua masih belajar aja. Lagu gue sendiri. Lagu apa? Bang, lagu Doiku, Bang. Doiku. Bisa nggak? Kalau nggak bisa pada pulang gue bayar. Sombong banget dinyanyi juga belum. Ini aki-aki sombong banget. Dia mah boleh jadi sombong lah, duitnya banyak lah, di anu aja lah tiap malam. Ini TV aja nggak habis. Besok malam gua berjanji. Mau beliin martabak. Duit gua cekak. Mertua Bapak dia gagal jadi mertua. Nah, itu tadi ya Jibol. Lot. Jibol. Dan di bang sampai di bola. Kemana lagi? 2 cm lagi dia sampai. Kemana? Tahu. Dia udah kadang gini Maji Nori, Mama minta Maji nyanyi juga katanya. Nyanyi? Iya. Nyanyi apa? Nyanyinya yang tukang sapu. Mendingan Maji nyanyi. Iya, Maji nyanyi. Dia aja lu suruh. Kan lagi ngomong begitu, Bolot. Lagi ngomong alam gudegnya nerus ya. Ba, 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 ba. Nyanyi. Katanya tadi katanya 30 lagu. Tadi udah setengah rap aja napas udah ngap. Mengapa lu? Udah tua napas udah ngap. Maji Nori. Keberatan perut. Tadi kata 30 lagu. Nang tangan dia. Udah sekarang Maji katanya Oma pengen denger suara Maji nyanyi katanya. Nyanyi. Bener apa kagak yang di kaset sama enggak katanya gitu. Ya. Gitu doain Oma dipanjangkan umurnya. Disehatin badannya. Disehatin badannya. Ditambah rezekinya, anak cucu cicitnya juga biar pada sehat. Biar pada gampang rezekinya, toko-tokonya biar lebih maju. Ya, Blak. Saya? Maji nyanyi. Maji nyanyi sama permintaan Oma. Iya. Ya, biar dia tambah panjang umur. Ya. Lu juga besok dipanggil lagi. Ah, suruh ngelawak lagi di sini ya. Lu dipanggil lagi. Ya, sama Oma. Sama Allah Subhanahu wa taala. Mate itu mah. Yaudah Maji, ngomong-ngomongin dulu. Ngomong-ngomongin siapa? Ngomongin Maji. Ya coba itu. Enak nih. Orang batuk enak. Orang dehem enak. Kamu gak tahu lagu lu. Lu yang gak tahu mah itu lagi batuk. Asik. Sip. Katanya mau nyanyi 30 lagu, nyanyi lagi ya Bang? Orang kata selagu juga tadi udah ngap. Nah, ya udah. Terlalu banyak pikiran kali ya. Banyak pikiran, apa yang dipikirin? Hah? Banda banyak, cewek banyak. Agak punya bini. Dadu. Duda. Agak punya bini nih udah lama. Nyari. Gue mau nyari janda yang miring-miring. Nah ini. Oh nyari janda yang miring-miringan. Ya. Yang murah, yang murahan gitu. Janda yang miring-miring. Iya murah, agak murah. Udah ya Bang, kebersihan Bang. Biarin gue jadi duren, duren. Baiklah, kami bawakan sebuah lagu kebersihan. Jadi dibawakan oleh saya sendiri, Nikita Willy. Nikita Willy. Punya nama sepilis. Nikita Willy. Dengan gue sepilis. Maaf ya, Nona. Anda tuh kalau berbicara. Yang mana Nona? Ini. Nona. Ya, tolong kalau Anda berbicara dipikir sedikit, biar orang paham. Nikita Willy itu gimana? Nggak ada yang kayak gini, hidung ngelob ke dalam bahaya. Mendingan ngelob ke dalam daripada gigi nontot. Nikita Willy gitu. Ya. Nani. Kebersihan, kebersihan tau. Lagu apa, lagu apa? Bersihan. Mama, selamat ulang tahun yang 90. Biar sehat badannya, dipanjangin umurnya. Terus sama-sama sama saya. Siapa itu yang membuang sampah sembarangan? Nggak tahu deh. Ada larangan. Patuhinlah deh sama peraturan. Jangan sampai kena hukuman. Jangan sampai deh kena hukuman. Hey! Wah! Kagak kebanjiran kan kita. Kurang. Kagak kebanjiran kan kita kurang unyu. Kagak kebanjiran kan kita. Kurang. Bisa lagu LP ini. Ya. Itu lagunya Aji Nori yang udah dapat penghargaan dari Perdana Menteri Malaysia dan dari Gubernur Bang Yos. Bang Yos. Lagu LP itu. Lagunya Nori. Kebersihan itu. Judulnya Kebersihan. Lagu lu. Lu yang kenal. Lalu gagu. Nori nyanyi. Hebat, yang gue denger di kaset ini. Ya, ini CD. Kaset. Ya, kaset. Gua kata kaset kagak ngerti. Ini kagak ngerti gua apa lu silat? Perasaan gua bilangin tadi ada di kaset CD. Apa lagi? Karangono yang cakepan panggil yang cakepan. Dangdut mau dangdut. Dangdut, gambang, pop, rock, ngerok, mau ngerok. Ah, gua biasa di rock gua. Nah, itu. Temennya Ahmad Albar. Oh, enggak suka. Niki Astria. Enggak suka. Dedi Dukun. Enggak. Rock yang mana? Gua rock Dewi Yul. Suka tuh gua. Dewi Yul mah bukan lagunya, iya lagunya. Gua pada rock. Dewi Yul bukan rock. Gua mah sukanya di rock. Rock siapa? Rock siapa aja gua yang mendingan dikit lah. Bukannya rock lagu. Bagaimana kalau rock maji? Hah? Rock maji. Kok begitu? Emang apa? Bau pesing ya. Ini kan. Nah, rock. Teh botol itu manis. Gini hari baju dicebokin. Setan. Mau yang gede apa yang kecil? Penyanyinya panggil, nyanyinya. Yang sedang-sedang aja lah. Kalau yang sedang-sedang saya. Yang agak lagu ini, yang sakitnya di sini. Di mana? Sakitnya di sini. Di sini bukan di dia. Ah, peran gua sakitnya di sini. Enggak. Kagak ngeliat sih, kalau orang nyanyi nggak diliatin. Mana bocahnya mana? Ada. Cakep jelek? Lah, lihat aja. Iya, sini nih. Apa kek sini? Mau yang cakep. Sakitnya di mana? Ayo sini. Neng. Ayo nyanyi. Woi, lo nyanyi. Ngapain? Sawer. Enak dong. Bang Haji, nih saya ajarin. Kita kan satu panggung, mukul mah tuh. Kita ngormatin pelan, tuh. Kan kelihatan enak, tuh. Jadi bicarain enak, jangan begitu. Kalau begitu mah kan kayak enak lihat orang. Iya, susah ngajarinnya Bang Haji Bolot. Bilanginnya begitu, susah bener. Nih dia nih penyanyi nih tuh, cucu cicit, taksirnya. Bisa nyanyi Neng, bisa, enak. Bye-bye Neng, ngomong sama dia Neng. Nunjuknya yang mana itu? Enak itu bukan ke sono. Enaknya bukan ke sono, apa ke sono? Ya gue nanya enak. Ya maksudnya musiknya enak, jangan ke sono. Sono mau enak-enak kagak. Begitu aja waktunya. Sialan. Neng, bilangin dia minta lagu apa gitu. Punya lagu apa, A? Gue biduan menanya apa kayak senyangan berdarah lagi dah. Emang apa? Emang apa? Gue nggak mau deketin. Emang apa? Lah, Mas, itu berdarah lagi, itu lagu LP. Lagu. Lagu. Gue mah biduan kalau berdarah lagi gue gak deketin. Ya lagu namanya. Amis. Itu mah datang bulan. Lagunya apaan ini? Tinggal yang milih mau di room yang mana. Room mana namanya? Lagu ini yang pakai cebok lagi, cebok lagi. Lagu apa tuh? Cebok lagi. Lagu apa? Cebok lagi, cebok lagi. Oplosan. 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 Ya. Lagu apaan cebok lagi, cebok lagi? Nah, suka nyebokin kali. Gua mah ah? Suka nyebokin. Oplosan, jangan terlalu banyak oplosan. Emang apa? Di Sukabumi. Iya enggak? Yang mati banyak banget kan? 167 orang. Iya. Beneran? Gara-gara oplosan. Kawan-kawan kalau meminum bir aja dah yang tahu ada pabriknya. Ya, sama aja itu mah. Bir mah nggak menjadi persoalan. Betul, betul ya. Iya bagus ya. Iya enggak? Kalau bir mah kalau oplosan ya 10.000. Iya benar benar. Maboknya mati. Bener lah. Di sini mah gua tahu semua tukang minum banyak banget di sini mah. Iya. Cuman belum pernah minum gitu dan paling ngebir. Bir hitam, bir putih. Makanya gua sampai sekarang kuat ya, sehat. Sehat. Ya? Minum terus. Tanya lagunya apa? Lagunya apa? Om Bos, panggilnya jangan dipanggil AA. Panggilnya apa? Kalau Ayah. dipanggil AA kemarin dia ngambek. Jangan sesar ya, jangan sesar ya. Apa? Jangan sesar. Nggak ada yang beranak ini. Bukan apa, anak gua sesar 16,5 juta. Ini yang lagu apa mau beranak? Jangan dipanggil AA. Manggilnya apa? Lah gua kemarin Maji Bolot main lenong bolot di Tasikmalaya. Iya. Gua dipanggil AA, gua ngambek. Emang apa? Orang AA disuruh sama merek terasi. Dia panggilnya bukan mau panggil AA dia. Oh. Panggilnya apa? Anjing. Kasar amat. Ayo. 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 Lagu apa ya? Oh udah ayo aja. Makanya gue bingung tadi lagu apa. Tanya yang depan lagunya apa? Ada punya lagu bang? Dia mah kagak, kalau dia punya lagu gue dia nyanyi. Hah? Maksudnya minta. Lagunya mah banyak kali bang. Lagu montong minta ngambil aja belakang sendiri. Nah. Wangi banget lu kayak kuburan baru. Istanbul. Mana sih? Lu nggak pada hitam begitu sih bang? Gua nggak mau gua. Gua nggak? Gua masih mempertahankan kebijakan gua. Coba itu. Gua lagi kata gua nggak mau dekat perempuan, gua lagi mempertahankan keperjakaannya. Perjaka dari mana gua? Enak. Ngoplos ya. Iya. Buat semuanya ya. Goyang, goyang. Mas buat semua ya.